Россияса правительство вынсьӧдас спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы содтӧд отсӧг. Оланпас балаӧс видлалісны Михаил Мишустин да Федерация Сӧветӧн веськӧдлысьяскӧд аддзысьлӧм дырйи. Ӧти юалӧм вӧлі йитчӧма страхуйтӧмкӧд. Вӧлӧмкӧ, ӧні та серти дзескӧдӧны доброволечьясӧс. Налы вештӧны сьӧм, мый пасйӧма президентлӧн индӧдын. Но нинӧм оз вичмы олӧм да дзоньвидзалун быть страхуйтан оланпас серти. Та серти дасьтісны оланпас бала, мый ӧткодялас доброволеч, контрактник да мобилизуйтӧмъясӧс. Ӧд кыдзи пасйыліс президент, окопын ставныс ӧткодьӧсь. Абсолютно поддерживаем ваше предложение. То есть наши защитники и их близкие должны получать, скажем так, всю возможную помощь, в том числе в части государственного личного страхования добровольцев, так как эти ребята плечом к плечу, так же, как и действующие подразделения, сегодня защищают Родину. И, значит, нужно, чтобы на них распространялись все социальные гарантии. Уджӧн могмӧдан министерствокӧд видлалісны нӧшта ӧти оланпас бала. Сы серти мобилизуйтӧм да доброволечьяслы дугӧдасны кад кежлӧ индӧм уджалан договоръяс. Сідзжӧ мӧвпалӧны Геройяс да Слава орденлӧн кавалеръяслы дон босьттӧг сетны мой юкӧнъяс.